chake nchoti igwirizane kwathunthu ndi zimene adalankhula President Professor Arthur Peter Mutharika. Amuhango anatinso pa msonkhanowu nduna zinapereka momwe zinthu zilili m'maunduna awo kapena kuti ma ministerial statement okwana 10 ndipo nyumbayi inavomerezanso mabilu osiyanasiyana okwana asanu ndi imodzi 6. Pa nkhani ya mafunso, Ajabu Muhango anati mafunso okwana 40 ndiwo adafunsidwa ndi aphungu osiyanasiyana pa msonkhanowu m'malo mwa anthu am'madera mwawo kupempha ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zimene anthu akudzifuna. Ndipo pomaliza penipeni Ajabu Muhango akuti msonkhano umenewu unali wopambana kwambiri. Kuti nyumba ino masabata 8 apitawa takambana nkhani zikulu za mwamba koma pamapito pa zonse kunali kudusa budget. From budget peke ndimene muli zinthu. Akapanda mara wafuna aone mpumulo ni budget ichi. Mune muja muli fertilizer, mune muja masukula ulere alimene muja. Choncho inenganira kuti 8 weeks apitai nyumba ya kamera zizapa mwamba. Padakali pano mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma m'nyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda akuti ndi okhutira ndi momwe msonkhanowo wayendera. Atikamba kuti aliyense anali ndi ufulu olankhula zakukhosi kwake popanda kucheuka. Achichola Banda ayamikanso boma chifukwa cha mfundo zimene likutsata zomwe zathandiza kuti mtengo wa chakudya utsike komanso boma lichepetse kubwerekabwereka ndalama m'dziko muno ngakhalenso maiko ena akunja. Komabe a Simplex Chichola Banda anapempha kuti pakhale ndondomeko zoyenerera zochoka ku boma zamomwe ndalama zopita kwa phungu ina aliyense zachitukuko Constituency Development Fund CDF idzigwirira ntchito. Pa maphunziro apamwamba a Simplex Chichola Banda anati nkofunika kuti boma ligwirizane ndi ena ngati makampani amene angathe kumanga midadada yogonamo ophunzira msukulu zawo kachenjede. Pachakudya a Simplex Chichola Banda anati nkofunika kuti boma liyike ndalama padera zogulira chakudya kamba kuti zaonekeratu kuti anthu ena sakulola bwino kotero kuti azafunika thandizo la chakudya posachedwapa. Msabata yomaliza ya msonkhano umenewu aphungu a nyumba ya malamulo anapereka ulemu kwa President wakale wa dziko lino malemu Professor Bingu Mutharika yemwe adamwalira mwezi wa April mchaka cha 2012. Aphungu ambali zonse otsutsa komanso akuboma anati malemu Bingu anali munthu wokonda chitukuko yemwe masomphenya ake akuoneka kuti athandizira kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko ndi zosamalira anthu m'dziko muno. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro wati kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zofuna kukweza chiwerengero cha ophunzira msukulu za sekondari kudzera ku ndondomeko ya maphunziro imene anakhazikitsa mchaka cha 2018. Mkulu woyang'anira maphunziro a sekondari mu undunawu a Ruth Kambali ati kukwaniritsa maphunziro a ulere a sekondari ndi gawo lalikulu limene boma likuchita pokwaniritsa ndondomekoyi. Iwo alankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa ophunzira ndi aphunzitsi amene anachita bwino pamayeso mchaka cha 2025 mchigawo cha maphunziro cha kunsambwe kwa chigawo cha pakati. Catherine Banda walemba ripoti ili. Ndondomeko ya maphunziro yomwe anayikhazikitsa mu chaka cha 2018 kwambiri inakhazikika pa ngodya zitatu zomwe ndikupereka mwayi wa maphunziro kwa onse mofanana, maphunziro opambana ndi opindula komanso kukhala ndi utsogoleri woyenera ku nthambi ya maphunziro. Mkulu woyang'anira sukulu za sekondari a Ruth Kambali wati boma lidaona kuti panali kupelewera m'magawo atatuwa poyang'ana chiwerengero cha ophunzira omwe amasiyira sukulu panjira kamba ka ndalama yolipira ku sukulu ndinso kusaona kufunika kwambiri kwa momwe maphunziro alili mwa zina. Iwo ati ndondomeko yopereka maphunziro aulere, kupereka zipangizo zophunzirira ndi zophunzitsira zokwanira ndi zabwino komanso kusintha ndondomeko za maphunziro komwe kuli mkati pakadali pano kukuphelezera ngodya za ndondomeko za maphunziro za 2018 izi ndipo akukhulupirira kuti akwanitsa ngodya zonse pofika chaka cha 2030. Apa iwo ayamikira aphunzitsi ndi ophunzira omwe anachita bwino pamayeso a Form 4 a 2025 mchigawo cha kunsambwechi. Nkhani yonetsetsa maphunziro ndi apamwamba komanso maphunziro akukwaniritsa zimene ife ngati dziko tikufuna, zimene makolo akufuna, zimene so ana akufuna. That's quality and relevance. So maphunziro apamwamba amene wawo atakuteka ngati tikupezeka ndi aphunzitsi okwanira zimene ife anthu nazo maphunziro tikuyesetsa kuti zizikhala choncho, tikupezeka ndi zipangizo zokwanira pa sukulu kuti ana sukulu athe kuphunzira bwinobwino ngati malabotale, nyumba zija zowerengeramo, nyumba za sayansi kuti zikhalepo kuti tikatero maphunziro athu akhale kutani akutuluka.
m'mawu ake mtsogoleri wa bungwe la aphunzitsi aakulu msukulu za sekondari za ku Zambwe kwa chigawo chapakati Ramsey Stefano ati ndondomeko yopereka mphothoyi inayamba kamba kuti chigawochi sichimachita bwino. Izi zizofunika zedi chifukwa kuti zikupangisa ophunzira athu komanso aphunzitsi kulimbikira kugwira ntchito kuziwa kuti pakutha pakulimbikirako alandira mphotho ina yake ndipo zathandizira kwambiri division yathu kuti tiyambe kuchita bwino kusiyira mpoyamba tachoka nambala 6 imene iliyomalizira kufika pa namba 3. Ndipo mmodzi mwa ophunzira yemwe anakhoza 7 points pa mayeso a form 4 amu 2025 wathokoza kamba kamphotho yomwe walandira kuti yamulimbikitsa kwambiri. Paso imene ithandiza kuti tikhala anthu olimbikira kuti nsogolo kuzapeza zinthu zabwino kuposa amenepo. Ndi bwino kuti zikhala anthu a discipline pakulemekezana ma students omwe kuti yonse chiyende bwino. Pamwambowu aphunzitsi 78 ndi ophunzira 26 ndi walandira mphotho kamba kochita bwino kwambiri pa mayeso a form 4 a chaka cha 2025. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Ntchito yotengera milandu ku khoti ku bungwe lolimbana ndi katangale la ACB komanso ofesi ya boma yotengera milandu ku khoti ikuyembekezeka kupita patsogolo pamene ozenga milandu 45 achita maphunziro apadera. Bungwe la Chandler Institute of Justice komanso la Justice Advocacy Africa namene apereka maphunzirowa kwa ozenga milanduwa. Mawake mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya mkulu ozenga milandu adziko ndi anthu malunda watsindika kufunika kuti ozenga milanduwa adzikhala ndi ukadaulo wapamwamba komanso adzitsata malamulo a ntchitoyi kuti adzitha kuthandizira Amalawi kupeza chilungamo. Beatrice Mape ali ndi ripoti. Maphunzirowa anachitika pakati pothandizira boma kuzenga milandu omwe sanakwanitse zaka zisanu akugwira ntchitoyi. Kwa masiku anayi ozenga milanduwa alandira ukadaulo wapamwamba pamomwe angagwirire ntchito yawo moyenera ndi mwa ukadaulo. Mawu ake pamwambo otseka maphunzirowa mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya boma yoona zozenga milandu adziko ndi anthu malunda ati dziko lino likufunika ozenga milandu omwe akhoza kugwira ntchitoyi mwa ukadaulo ndi moyenera. Apa amalunda ati mpofunika kuti ozenga milanduwa azitsata ndondomeko za ntchito yawo ndi kuthandizira Amalawi omwe amadalira magawowa moyenera. Ndondomeko ikapanda kutsatiridwa milandu yokuti ndithu boma limayeneka kuwina imatha kupezeka kuti yaluzidwa. Zimenezi zimakhala zomvetsa chisoni chifukwa ife ozenga milandu malo mwa boma ntchito imeneyi timayigwira pa chikhulupiriro chomwe anthu amdziko la Malawi anayika mwa ife. Choncho tikakhala sitikutsatira ndondomeko ndipo tikuluza milandu imene sitimayeneka kuluza timakhala kuti chikhulupiriro chimenechi chimene Amalawi anatipatsa tachiwononga tawakhumudwitsa. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Anti-Corruption Bureau a Victor Shiwala ati dziko lino lakhala likuluza milandu chifukwa chakusakonzekera mokwanira. Achiwala ati ichi nchifukwa chake ozenga milanduwa akuyenera kukhala ndi ukadaulo okwanira. Nthawi zambiri pamati pakakhala kuti pali kukayikira kuti kodi munthu uyu anapanga mlandu kapena ayi. Nthawi zambiri lamulo limanena kuti kukayikira kumeneko kumampindulira amene tikumuyimba mlandu. Nditi before mwina ma skills athu tikuyenera kuti tiakonze bwinobwino tikamapanga present makesi athu tizipanga present mwa ukadaulo kwambiri. Chifukwa timaona kuti training ngati ndiyofunikira kwambiri kuti maloya athu akamapanga present makesi azipanga present mwa ukadaulo onse. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Chandler Institute for Justice omwe anakonza maphunzirowa Alines Chikankheni ati cholinga chawo ndi kuthandiza boma kukhala ndi ozenga milandu omwe angagwire ntchito bwino ndi kupititsa patsogolo chilungamo. Ife tikuyembekezera kuti amene aphunzitsidwa wiki inoyo akamayamba kulowesa makesi ku court zizipezeka kuti anthu akumangidwa. Makesi asapezeke kuti akukanika chifukwa cha ma procedural issues, zisapezeke kuti makesi akukanika chifukwa maloya aboma akukanika kuchita introduce evidence into court. Bungwe la Justice Advocacy Africa ndi lomwe linapereka maphunzirowa ndi thandizo la ndalama lochokera ku Chandler Institute of Justice. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana wakula m'madera ena. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno Alfred Chimtere wauza wailesi ya MBC kuti ntchito yofufuza ndi kumanga anthu amene akuaganizira kuti anapha anthu ena ili mkati ndipo ena awamanga kale.
iwo ati apolisi achita chothekera kuti lamulo ligwire ntchito kwa onse opezeka olakwa. Achimthere ati apolisi apitiriza kupereka chitetezo kwa anthu mdziko muno nthawi zonse. Nkhani zomwe zinalipo kwenikweni ndi ina yomwe asungwana wa ku university anachitidwa chipongwe mulilongwemo, koma amene anachita chipongwe tilangwira ndipo akuyeneka kuonekera ku court. Nkhani naso inali ku area 43 komwe alonda anachitana chipongwe okhaokha anagwidwa ndipo wina wapasidwa zaka 18 kuti akakhale ku ndende pa mlandu wochita chiwembu wa lobale, komanso mlandu kupha kupitirira akhala kankha mlandu umene. Inaso nkhani umene zachitika kulonde tagwiranso amene anapanga zimenezo anthu atatu ndipo onse akayeneka kuonekera ku court. Ife apolisi tuchenjeza kuti anthu osamanga machite chidwe ngati umene tithana nawo kuti dziko muno mpitire kukhala bata ndi mtendere. Mlembi munduna wa zachuma a Cliff Chiunda wati kuyika njira zogulira katundu wa boma pa makina a intaneti kuthandiza kuchepetsa mavuto amene amasokoneza ntchito zogula katundu wa boma mdziko muno. Achiunda anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro a anthu okhudzidwa ndi njira yatsopano ya makono yogulira katunduyu pa makina a intaneti ya Maneps. Izi zikutsatira kulembetsa kwa kampani zoposa 4,000 mu njira ya makonoyi imene ili pansi pa bungwe loona ntchito zogula katundu wa boma la PPDA. Ndikufunanso mtengerepo mwayi wathokoza president athu Professor Arthur Peter Mutharika pobweretsa ganizo limene lilonena kuti tichite introduce kugula katundu mboma kugwiritsa ntchito digital. Mbuyomu metaneneramu takhatugwiritsa ntchito mapepala ndi panali zambiri za chinyengo zimachitika. Komano ndi platform yetu tachita introduce through ulangizi wa president athu tikukhulupirira kuti zichosa za chinyengo zambiri zimachitika mboma tikamagula katundu. Ndipo kugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la PPDA Timothy Kalembo wati kwa zaka zambiri njira zogulira katundu wa boma zakhala zikumana ndi mavuto kamba kakuti kunali kovuta kuzilondoloza. Malinga ndi Kalembo kuchoka kwa njira yogwiritsa ntchito mapepala ndi kuyamba kugwiritsa ntchito makina a intaneti kuthandiza kuthana ndi mavutowa. Akuluakulu a nthambi za boma amene tayitanitsawa ali ndi udindo waukulu pa ndondomeko yogula katundu wa boma. Oyamba iwo ndi amene amakhala ndi udindo ona kuti bajeti yadutsa kubungwe lawolo, komanso mapulani kuti chaka chino agula chani ali m'malo mwake, komanso amakhala ndi ukadaulo opereka upangiri ndi utsogoleri kuti kagulidwe ka katundu wa boma kakhala motani. Ndiye tinafuna kuti iwo atawuze kuti kuyambira lero kupita chitsogolo kagulidwe ka katundu wa boma kuyambira pa 1 April 2026 monga boma linanenera podutsa mu chikalata chimene chinachokera ku nduna wa za chuma chodutsa mu office mwa secretary to treasury kuti tiyamba kugwiritsa ntchito makina a kompyuta. Ndiye timafuna kuti nawonso adziwe kuti udindo wawo panopa ndiye kuti uzichitika koma mogwiritsa ntchito makina a kompyuta. Mukuona nkhani izi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Aphungu a ku nyumba ya malamulo amaliza msonkhano okambirana dongosolo la zachuma ya chaka chino mpaka na mkatikati mwa chaka cha Mmawa ndi nkhani zina zofunikira. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana madera ena wayambiranso. Ndipo ndime yomaliza ya masewero a osewera amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ichitika pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe Mmawa. Popitirira nkhanizi, banki yaikulu pa dziko lonse la World Bank lalangiza mayiko akuchigwa cha chipululu cha Sahara kuphatikizapo Malawi kuti kuongolera mlingo wa kakweredwe ka mitengo ya zinthu ndi kusamala chuma cha boma kuli ndi kuthekera kuthandiza mayikowa kupirira ku mavuto a chuma amene akhudza dziko lonse. Izi zili mu ripoti limene chuma chikuyendera muno mu Africa limene lasonyeza kuti chuma cha mayiko akuchigwachi sichikwera kamba ka mavuto ena amene adza chifukwa cha nkhondo ya ku Iran. Zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi ripoti ili, ena mwa mavuto omwe akuyika pa chiopsezo chuma cha mayikowa ni mavuto akusowa ndi kusakhazikika kwa mitengo ya mafuta galimoto komanso kukula kwa ngongole zomwe mayiko ali nazo. Koma mkulu woona za chuma cha mu Africa ku bankili a Andrew Dabalen ati dziko la Malawi ndi mayiko ena akuchigwa cha Sahara akufunika kuonetsetsa kuti ayika ndondomeko zabwino zoti chuma chawo chikhale chokhazikika.
Dabalen wati izi zichititsa kuti maikowa akwanitse kubwenzeretsa chuma chawo mchimake mwachangu. Pakadali pano boma la Malawi lili pakalikiliki kuyika ndondomeko zobwenzeretsa chuma mchimake. Ndipo zina mwa zipatso zake ndi kutsika kwa mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu kufika pa 24% kuchoka pa 28% kumapeto kwa chaka chatha. Kutsika kwa mlingowu kuphatikizapo kutsika kwa chiwongoladzanja kuthandiza kuti kampani zipeze ngongole zochuluka zomwe zipititse patsogolo ntchito za mafakitale kwinaku chuma chikubwerera mchimake. Elini Chimoyo, MBC, Blantyre. Pali chiyembekezo chakuti anthu ochita bizinesi zing'onozing'ono achita bwino potsatira mgwirizano pakati pa nthambi ya chitukuko ya dziko la Germany ya GIZ ndi kampani ya Old Mutual imene cholinga chake ndi kuthandiza anthu ochita bizinesi zing'onozing'ono. Polankhula mu mzinda wa Blantyre wapampando wa bungwe la Old Mutual Blantyre Foundation ataonga manda ati ndiokonzeka kuthandiza kukweza chuma cha dziko lino pothandiza anthu ochita bizinesi ngati awa. Kumbukani phiri wadza ndi ripotili ndipo tikuchenjeza kuti zina mwa zithunzi zimene zili mu nkhani zitha kukhala zosakhala bwino kwa anthu ena. Chimodzi chomwe chimatsamwitsa bizinesi zing'onozing'ono mdziko muno ndi kuperewera kwa mpamba okwanira omwe ungakuze bizinesi izi. Ichi nchifukwa chake kampani ya Old Mutual Blantyre Foundation Trust inaona kuti igwirane manja ndi bungwe la GIZ pothandiza anthu ochita bizinesi zing'onozing'ono ndi upangiri kudzanso ndalama. Wapampando wa bungweli ataonga manda anati bungwe lawo cholinga chake ndi kusintha miyoyo ya anthu. Mgwirizano umene tasainirana lero ndi GIZ ndofunika kwambiri chifukwa uthandizira ma organization ang'onoang'ono amene akupanga ma initiative osiyanasiyana kuti tithe kuwapanga fund. So monga mwachitsanzo loli mpira mgwirizano umene uwu imodzi mwa ma organizations ang'onoang'ono amene tikuwapanga fund ya North East Food amene ndi project yopasa chidwi kwambiri imene ithandizire Malawi madera osiyanasiyana iwo azipanga zakudya za nyama zimene will be locally be available Malawi muno. And through this partnership we'll be able to kupereka ndalama zothandizira kwena kuti ma project ngati amene apite chisogolo. Mkulu wa bunge la GIZ Ing Bagmanton anati pangano la pakati pa bunge la GIZ ndi Old Mutual ndi chitsimikizo cha ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Germany ndi dziko la Malawi. Iwo anati bizinesi zing'onozing'ono zili ndi kuthekera kosintha chuma cha dziko lino. Kampani ya North East Foods yomwe imachita ulimi wa ntchentche zotchedwa black soldier flies ndi yomwe yakhala kampani yoyamba kupindula ndi ubale wa pakati pa Old Mutual ndi GIZ. Aketi Chisambi ndi mkulu wa kampani. Business imene tikupangayi imachedwa kuti tikuweta black soldier fly of which kumalawi kunoko tikhozongonera kuti ntchentche koma nosati ntchentche ya wambayi pali ntchentche ina ya special imene muchizungu imachedwa kuti black soldier fly. So tikuweta ntchentche izizi because we are interested mu mphutsi zake zimene ntchentche zimabadwisa kuti mphutsizo zimakhala ndi protein wambiri amene amayuzidwa ngati chimodzi mwa zipangizo zimene zimaphatikizidwa mu zakudya za ziweto ngati nsomba, nkhuku, nkhumba komanso ndi zina zosiyanasiyana. So ntchentchezi zimawetedwa kuyuza zinyalala ndi zina zomwe zimatayidwa mmakomo kandi mmisika kandi mmahotela ndiye timatenga zimene zizindu zipasa ntchentchezi kusanduliza zinyalalazi kukhala zakudya za ziweto. Thandizo limene talandira lero litithandiza kwambiri kutengera kuti litithandiza kuti titseke mauna amene analipo amene patokha ngati North East Foods sitikanatha kufikirako chifukwa cha kuchepekedwa. So thandizo litithandiza kuti tikwanise kugula makina osiyanasiyana ogayira komanso ena opangira zakudya ndi kugaya zinyalala zimene timagwisa ntchito tikamadyesa ziweto zathuzi. Komanso zitithandiziranso kuti tithe kufikira alimi ochuluka ndi achinyamata ochuluka amene tikufuna tiphunzitse upangiri wa kawetedwe ka ntchentche zimenezi kuti nawonso pawokha azitha kuweta. Kampani ya Old Mutual Blantyre Foundation Trust yapereka ndalama zokwana 30 million kwacha ku ntchitoyi. Kumbukani phiri, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero ndime yotsiriza masewero osewera amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ichitikira pa bwalo la bingo mu mzinda wa Lilongwe Mmawa.
osewera pafupifupi 80 ochokera mzigawo zonse za mdziko lino ndi amene akapikisane m'masewero okwana asanu. Msungichuma wa bungwe loyendetsa masewero a anthu alumali la Malawi Paralympic Committee a Joseph Galanje wati osewerawa ndi amene anachita bwino m'mipikisano ya mzigawo mwawo. Ndizoonadi malo mwa Malawi Paralympic Committee funa kulengeza kunena kuti magemu amene analephereka December amene wachitika Sunday pa 12 April ku Lilongwe Bingu National Stadium. Ndipo mafika 9 o'clock magemu azakhala akuyamba, ndipo pali magemu osiyana-siyana kuti zothamanga-thamanga, kunyamula zisulo, sitting volleyball, komanso kuthamanga ndi njinga kapena kuti wheelchair racing, komanso masewera a chess komano kwa anthu amene ali ndi ulumali wakuona. Ndiyeno ndizoti ndimezikhalire amene angachite bwino ikhala mwayi oti tipeze amene akhozomayimiranso dziko lathu kuma mikisano yosiyana-siyana. Komanso ngakhale amene akagwira ntchito kapena kuti ma officials ndi mwayi wawo oti aone kuti akupanga bwanji, ndipo taone kuti mwina pangafunike kukonza potani ncholinga yona kuti nawonso ntchito yawo ipite patsogolo. So tikuona kuti ndi masewero ofunika kwambiri kuti apangike. Kwa Malawi wonse ndiona kuti masewero amenewo awatsatire, ndipo amene ali ku Lilongwe apeze mpata nditoti akaonere. Ndipo tikufunanso tipezere mwayi wothokoza Malawi National Council of Sports imene yapereka thandizo la ndalama ncholinga chona kuti masewero amenewa achitike. Komanso tupempha onse amene Malawi Paralympic Committee amenenso akuyenera kugwira ntchito zosiyana-siyana kuti akagwire ndithu mwaukadaulo wawo. Munkhani zakunja akatswiri anayi azamlengalenga amene anapita ku ulendo okazungulira mwezi kumayambiriro mwezi uno tsopano abwerera pano pa dziko lapansi. Akatswiriwa analowa mlengalenga mu chombo chawo chikuthamanga mamailosi pafupifupi 25,000 pa ola limodzi, kenako parachute inawathandiza kuti athe kutera mosavuta mu nyanja ya mchere ya Pacific ku San Diego mdziko la America. Pakutha pa izi akatswiriwa anakayezedwa pamene anatsimikiza kuti iwo ali bwino. Padakali pano anasa ati ichi ndi chiyambi chabe cha maulendo amene bungwe lili kufuna kuti anthu adzipita komwe kuli kumwezi kukayenda kukasangalala ngakhalenso kagwira ntchito zosiyana-siyana pomafika mchaka cha 2030. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Aphungu aku nyumba ya malamulo amaliza msonkhano okambirana dongosolo la zachuma ya chaka chino mpaka na mkatikati mwa chaka cha mawa ndi nkhani zina zofunikira. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana madera ena wayambiranso. Ndipo ndime yomaliza ya masewero osewera amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ichitika pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe Mmawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tsiku lopambana. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndi bwino kuti kholo lizipanga interview kapena chichewa chodziwika bwino cha kulilongwe kuno kumuzukuta mnyamata amene akufuna kuti akwatire mwana wawo. Makolo akuyeneka kuti ayikepo nzeru ndithu pa chimene iyeyo akufuna kuti asankhe. Choyamba ndikuyenera ndimuziwe chimene iye akuchita mnyamatayo ndimuzukute
ndimpaphalise ndi mafunso kuti ndimbalalisa ayi londeyo nchatera zedi amabwera ndi mabodza anyamata masiku ano nde sizikhala bwino kuti mwana uja akazidziwire kubanja lalero ana adzipezera okha ndipo ana amasiwono ngotengeka nyamata asafufuzidwe. Nthawi zambiri mudzaona nyamata avala suti akupita kwa mkazi atenga chigalimoto akupita kuja zinthu zija wabwereka. Bodi mwakonzeka kusangalala. Hello, nice to meet you. Kupunzira. My fellow scientists, we would like to tell you about levers. Levers are an example of simple machines. We have 3 different types of levers. We have first class lever, second class lever, and third class lever. Komanso kuvina. Bus ikhala ikubweraso posachedwa. MBZ, inspiring the nation. See